Hai hai jotono no lamsogo o channel o. Chwng tini tei kaisa surprise hai khe ba bolongni mui kothok chwng manphikha. Naisidi ko tam mobile sanwi tongkha. Hwnkhe chwng tini tei kaisa mikhumu haplok manphikha. Mikhumu haplok manwi choklaina phaijak o jaga tabuk. Hwnkhe ko o swkango obo hai hwnai bo, oi hai hwnkhe de ko nini dolongno hai hwnkhe de. Phu kaham hwnkhe de. Dere. Hwnkhe chwng tabuk mikhumu haplok choklai tongo. Hai khe sa di. Hai khe. Oh, ma borok masa masa chajak tongo. Ano se bono se chajak. Tai mas nai khe tiya tongo. Chogwi tongo tabuk i koro. Batham hwnkhe oro rogo tongo. Nai khikrok mwnam hwnkhe kapsuka, khikrok mwnam. I ko, i ko nala, i ko, i ko. Edi ke bono phone. Ke oro barsa, oro barsa, tai o buphang tola bo tongo, one, two, three, four, five. Five ta mankha, teibo manai kho oro do. Teibo manai kho. Omo da mikhumu haplok nai gena. Chai ban blo bo. Chai manai jano. Chwng bolongo tongnai rok khe mikhumu obo hai bolong rok ni chai tongo. Ukro barsa. Kisa comment khai sabai di, chamani jada, jadi chanani. Chwng. He. Oh, lengta dang. Boromo. Obo agi ulu rogo chama haya diba. Hase hase mangna bisi logya. Tongkolo som tak se logo. Oro mikhumu haplok hwnkhe bara bara karasa mang ang thaisingo kaisa mamani ekdom karasa se kaya. Bini thaka abo adung saju sipana le. Karasa se kaya gwja. Belai ha saka o wngkha ta. Bwsa kwrwi o jaga. Khe friends song norok o bosorni bwswk mikhumu haplok koibar mankha norok ani o description o comment khai sadi. Hwnkhe chwng khe wainwi waitham mankha o bosoro. Bolong rogo tongkha khe, para rogo tongkhe, mikhumu haplok rok mano. Aboni bagwi chwng oborok pai chana ba aswk sombob ya, tangwi hwnkhe bolongni mui rok hwnkhe mayani bosor waisa manmani hinwi 1000 rok haiphano pai chakha, taklai wainwi hai rok pai chakha, hwnkhe tak teisa haini hai manphikha chini nok gana o no chwng agi bo obo chini lama kwcham. Chwng yang twi rogo no thango agi. Hwnkhe omo khe yang puskini thangma lama. O jaga agi chwng man mano. Hwnkhe tei kaisa jaga o tongo. A jaga thangwi naibo. Agi rok hai peliya tangwi jani. Tangwi hwnkhe chwng belai kheno je o bokhol kwrwi ja. Mikhumu haplok permani aborokno. Tamni sanai chok phuru chokjagwi thangmaikha. Aboni bagwi chwng mane teisa phuru chana phuru ko ma chaliya ta. Chana phano chai maliya, peliya ta. Mikhumu naituknai se obo la chikon te buini saka saka. Nini dol songno hai hwnkhe de ado. Hai hwnkhe de. Hai khaidi ba. Hai hwnkhe. Hai khaidi de. Kis kirijago. Tini khe kirijago. Tini khe norok bai kok sana muchungjak liya. So friends song, norok bo obo hai kheno enjoy khaikhe da mikhumu haplok rok taklai bosoni chawi. Hwnkhe chwng bo obo hai kheno enjoy khaikha chawi. Mankha hwnkhe belai kheno bwkha rogo tongthogo. Mane naituk se naitukwi maya rok wngkha khe bwkha rok tongthokya wngo, hai mankha khe bwkha rok tongthogwi thango hai da. Hwnkhe chwng hai naitukwi bo maya. Perma jora rogo wngna nango. Oro wngkha agi phano pero jesto ni last rogo pero o jaga o. Chwng prai no mano motamuti. Chokbai laikha, or thupcha, or thupcha manwi chokbai laikha, hwnkhe chwng tabuk thanglai tonglaikha. Ang no last. Yakung bara bara khe bodai himna hin.